Hi tuzing hi Pathian biathiang i ruahṭi ding kaa thimmi Baibal ca tu ka rak rel hmasa bik cem lai i Jonah a ngan pakhat a hme pakhat in 17 tiang kha a pakhatnak ah a si lai. Zapi tein ka rak rel lai lo, a chimtu in chim khawh ka rak i zuam lai. Jonah a ngan pakhat a hme pakhat in 17 karlak chung ta kha a si lai. Kan Baibal cherhchanmi a si lai i kan Baibal tlangtar ah rak rel ka duhmi Mathai dal riat caang 20 le caang thumnak in caang 20 le caang sarihnak tiang a si lai. Jesuh cu lawng chungah cun a lut i a zultu nih khan an zulh. Chikkhatte ah khin thlichia a hrang ciammam i tilet nih lawng cu a khuh. Sihmanhsehlaw Jesuh cu aa hngilh. A zultu cu a sinah khan an va kal i an ṭhang i, "Bawipa, kan khamh tuah, kan thi dih cang lai hi ta," an ti. Jesuh nih cun, "Zeicahdah cuti lawmmam cun nan thi na phan? Nan hei ka bochan lo hringhran dah?" tiah a leh hna. Cun a tho i thli le tilet cu nawl a pek hna i dai zirziar tein rili cu a um ṭhan. An dihlak in an khuaruah a har i, "Hi pa hi zei bantuk minung dah a si? Thlichia le tilet hmanh nih dah ngai a bia an ngaih ko hi," an ti. Cathiang kan zapi caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Tuzing caan ah a tlangtar ka duhmi cu Jesuh Khrih au ṭhan u sih. Pathian au ṭhan u sih, asilo a si si ahcun Jesuh Khrih au ṭhan u sih ti hi tuzing ah hin a tlangtar in rak chim ka duhmi si. Hi zeidang lawmhnak bia le zeidang dang thawngthanhnak le kan pawngkam i thil a cangmi kong he pehtlai in chairman nih a rak thanh dih i an chim dih ko cang caah khan zeidang ka rak chim lai lo, thawngṭha bia chung tu ah khan ka rak lut colh lai. Jonah cauk hi kan zoh tikah prophet Jonah hi Prophet Jonah hi Syria khuapi Nineveh ah kal dingin Pathian nih a rak fialmi a si. I Syria mi hna hi Israel mi hna an ral an rak si. Thawngṭha bia kan theihnak le a kan cawnpiaknak ah hin le Prophet Jonah Pathian nih kal a fialnak khua Nineveh a background kan zoh tikah a sual ngaingaimi khua, Pathian a ṭih lomi khua an si. Cun mi an thah lai an nawn ning zong hi fak ngaimi a that i lai a nawngmi an si. Cucaah cun Jonah nih hin Nineveh khua kal hi a ṭih caah a kal lo ti hin caan tampi ah sermon le cawnpiaknak hi kan theih tawn ṭheumi a si. Le na thaizing ah cucu a si lo a si ti kha ka chim duhmi nak cha in hika ah Jonah nih zei ruang dah kal lo timi Bible nih a kan cawnpiakmi tu hi van langhter hmasa ka duh. Zei ruangah dah Jonah nih a kal duh lo ti si ahcun Pathian nih hin Nineveh khuapi hi ka hrawh lai, dan ka tat lai a timi hi a tuah bal la lo. A tuah taktak ṭung lai lo. Cucaah cun a ti i Pathian nih a chimhmi kha fawinak cun a zum lo. Pathian nih a chimmi hi aa let ṭhan ko la ti a ruah caah khan a rak kal duh lomi a si ti kha hika Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Le mah cucu a kal lonak kong he pehtlai in sisehlaw Jonah a ngan pakhat a hme pakhat in khan ka van rel hmanh lai i Bawipa bia cu Amittia fapa Jonah sinah a phan i Nineveh khualipi ah cun va kal tuah. Atu ah va kal law an ṭhat lonak nih khan a cerh in a ka cerh caah va si tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jonah cu Bawipa sinin zam awkah khan Tarsis khua lei tu i kal awkah aa thawh. Joppa khua ah khan a va kal i khika ah Tarsis khua lei i a kalmi lawng pakhat kha a hmuh. A kalnak man kha a pek dih in lawng ah aa cit i Bawipa nih a phak khawh lonak Tarsis khua ah khan cu lawng cun ka kal lai tiah a ruah a ti. Le a hme pakhat in pathumnak tiang ah hin Jonah nih Pathian a zumh lo i Pathian nih a chimmi bia kha a tuah ṭung lai lo ti i a ruah tikah zeidah aa timhtuah ti si ahcun Pathian um lonak ah Pathian nih a phak khawh lonak ah Tarses khua lei ah khan lawng cun ka kal lai tiah aa ruah ee a ti. Jonah nih a rak ruah palh dipdepmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih a phak khawh lonak hmun hi a um rua ti a rak ruahmi hi a ruah palhmi pakhat hika hmun ah kan hmuh khawhmi si. Pathian nih a phak khawh lonak hmun ah zaam aa timhmi hi a poi taktakmi si. Obadiah a ngan pakhat a hme pali chungah cun na umnak kha a ti arfi tluk i sang hmanh ah khin bu va ser law cuka hmun cun kan dawh ṭhiamṭhiam lai i Edom nangmah cu kan thlak ṭhiamṭhiam lai e tiah Pathian nih a timi kan hmuh. Salm 137 138 a hme pasarih nain a tanglei na rel a si si ahcun na thlarau sin hin khoika dah ka zaam khawh lai e ti. Salm catialtu pa nih zamnak khoika hmanh um lo ti. Mithi khua ah ka vung it lai ka ti zong ah khin mithi khua ah nangmah na rak um ṭhiamṭhiam a si a ti. Nitlak lei khuazeika hmun paohpaoh ah hin na um dih caah nangmah sinin zamnak hmun na thlarau sin hin khoika hmun a um lo ee. Cucaah Pathian cu omnipotent hmun kip ah a ummi hmun kip ah rian a ṭuanmi Pathian a si. Cucaah cun a sin hin zamnak a um lo, a phaknak hmun a phak khawh lonak hmun a um lo ti hi Jonah nih rak fiang seh cu Jonah hi a rak zaam hnga lo i Bawipa tangtu ah hin a khup a rak bil deuh hnga. Tuzing caan ah chim ka duh dawtmi hna Pathian kut in khoika hmanh ah luatnak um lo. Pathian hmai in khoika hmanh ah kan zaam kho lo. Kan thihnak, kan nunnak, kan damnak le kan khuasak tintuknak, kan phaknak hmun poah ah hin Pathian kut nih a kan phak i Pathian hmaika um pengmi kan si ko ti hi kan i fian dingah rak langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah a hme pali in khan ka rak rel hmanh lai sihmanhsehlaw Bawipa nih thlichia a hranter ciammam i rili tilet cu a san tuk caah lawng cu kuai dih hnik ai zal. Lawng congtu pawl cu an thin a phang i an Pathian sin cio ah khan bawmhnak hal awkah an au. Cun lawng kha zanter deuh awkah thil kha an hlonh hna, a ti. Sihmanhsehlaw Jonah tu cu tilawng chung a kenkhet te ah khin a vung kal i a it i aa hngilh ziar ko, a ti. Jonah a zia ah duh a nung lo ngaimi le hi Jonah nunning bantukin Khrihfa nih kan nun lo dingah kan i ralrin ding hika hmun ah hin kan hmuh. Mah cucu zeidah a si ti si ahcun piahtana le thlichia tilet nih an nunnak an lawng an i citmi a den tikah a hngal lo bantuk tein aa ziar a ti. A hngal lo bantuk te khin aa ihter ziar ko ee a ti. Le Khrihfami hna kan nun mi pakhat i kan nun lamthluan asilo ahcun innchungkhar pakhat i a nun lamthluan le asilo a si cun Khrihfabu pakhat i kan kar hlannak kan kal ding lamthluan hi le zeidah an tahchun tawn ti si ahcun rili cungah a kalmi tilawng pi khi an tahchun tawn. Zeiruangah ti si ahcun rili cungah a kalmi lawng cu amah khan chiat um lo amah khan chiat um lo ka ti tikah harnak kan tong hrimhrim lai lo thlichia um hrimhrim lai lo tilet um hrimhrim lai lo timi hi amah khan chiat um lo. Vawleicung fimnak a thiam, vawleicung fimnak a sang, khua caan yati utu an theih khawh. Asinain an theih khawh lomi aa thupmi thil ṭhalo le rawhralnak tampi a rak um i cucu Phungchimtu chungah cun vanchiatnak kan timi le rawhralnak kan timi hi mi zei paoh cungah a tlung tawn ko ee a ti. Le cucaah cu bantuk vanchiatnak kan timi nih cun a caan ah hin a tlun hnawh tawn hna. Kan theih lengmang mi vawlei cungah atu tiang i amah nak ṭha le amah nak ngan in an sa kho rih lo an timi Titanic timbaw a tuanbia kan theih dih. England i a min cu ka van philh ma mi nu nih cun Titanic timbaw kha Titanic khuai kha voi 40 tiang a zoh i aa nolh huam rih peng an ti. Ka chim duhmi cu a min a thang a thang tuk i a ṭha tuk hringhranmi a zat lan a zat ka zoh tikah tingkhan sa tampi kan lak khawhmi Titanic timbawpi kha aa thawh lai ah engineer pa nih zeitindah a ti kha hi Titanic timbaw hi Pathian hmanh nih a hrawk kho lai lo tiah a rak timi a si. An kalnak lamthluan ah khuacaan le hawvor tlang um lai i kan pah sual te lai timi an rak tuaktan kho hrimhrim lo nain ruah lo pin aa ton sual ko. Ka chim dawhmi cu rili cungah khual a tlawngmi timbaw nih harnak a ton tawn lengmang bantukin minung kan nunnak zong ah hin harnak vanchiatnak timi hi thlichia tilet bantukin kan ton sual ṭheo tawn ko. Jonah a sual ruangah Pathian sinin a zam caah thlichia le tilet nih a dawi ti hi sermon tampi ah kan theih tawn. Na thaizing ah a hmaan ko lai, a si ko lai. Jonah nih Pathian bia el in a zam caah a tlungmi thil zong a si ve lai i sihmanhsehlaw rili cung i a kalmi lawng cu zawn ah aa cit lomi lawng zong hi harnak a ton tawn bantukin nihin hi kan Khrihfa nun le kan Khrihfabu le kan khua kan ram ah hin harnak lungretheih vansannak hi kan sual ruangah Pathian dantatnak zong um ve ko lai. Sihmanhsehlaw vawleicung thil nih a kalpi ruangah kan tonmi thil zong hi tampi a rak um ve. Cu bantuk caan lio ah Jonah nih a thei lo bantuk tein aamter bantuk hin kan um ve awk a si lo ti hi na thaizing ah thazaang pek ka duhmi a pahnihnak ah a si. Facebook ah tampi kan hmuh i oxygen ruangah aa vammi oxygen a kawlmi tampi an um. Thil man a kai i rianṭuan khawh a si ti lo caah eidin kong ah lungre theimi tampi an um. Dawtmi hna, hi caan lio ah hin Khrihfa a simi nih zeitindah kan nun awk a si? Kan u kan nau harnak a tongmi kha aa hmuhter lo bantukin kan um hna awk a si lo. Rom a ngan 12 a me pahra pakhat le pakhat kha u le nau bantukin i do a ti. Rom a ngan 12 a me 33 ah nan u nan nau a simi kha nan thil hrawmh hna u a ti. Cun Galati a ngan paruk a me pahra chungah a caan nan ngeih fate thil ṭha kha tuah zungzal u law cuti nan tuah tikah zumhnak lei in nan rualchan a simi a ti nan u nan nau a simi cungah khan tuah khun u a ti. Dawtmi hna, kan chim cang bantukin kan Lairam ah Tabawa Bay Andre timi natural disaster um lo e kan ti i Lairam kan thangṭhat i thlaza kan phuah nain Lairam ah hin Tabawa Bay Andre kan ton chin lengmang. 2015 lio ah Hakha pumpi cim zeitluk in dah kan van a san, zeitluk in dah kan khuaruah a rak har kha. Cun 2019 November thla in aa thawkmi coronavirus nih an kan den i 2020 tu 2021. A ṭha lei kan panh lo, a har chin lengmang kan panh. Tunai ah kan chairman nih a chim cang bantukin thaizing lebang in cun leng chuah khawh ti lo ti si. Innpa chakthlang zong i len lo ah a ṭha ko. Umnak hmun te a um hi a safe bik sihmanhsehlaw a safe thlu tinak cu si lo. A safe bik minung lei kam in kan rumven khawhnak dingah har lei kan panh. Market ah ka va kal hi alu thongkhat an timi kha thonghnih a phan. Upmi hna. Arti pumkhat ah zakhat kha pumkhat ah zahnih a phan. Thirman vialte van a tawng, rianṭuan ding um lo, nihlawh a kai hlei lo. Rianṭuan man a kai lo, thil man lawng a kai. Ka chim duhmi cu hi caan lio ah kan hawinu kan hawipa zumtu cu kan zapi tein Khrih ah unau kan si. Kan zapi tein innchungkhar khar khat bantuk kan si. Cuti i kan kar hlannak lamthluan ah kan u kan nau nih an tonmi thil hi kan nunnak ah a tlungmi hi kan vawleipi ah a tlungmi hi kan Khrihfabu ah a tlungmi hi kan miphun sinah a tlungmi hi a thei lo bantukin kan umter ziar a si si ahcun cucu Pathian duhnak a si hrimhrim hnga lo. Pakhat le pakhat dawtnak thinlung put kan nei i zeitin in dah kan phisin ṭi lai, zeitin in dah hihi kan tei ṭi lai timi hi nihin ah kan ruah awk hnga tu a si deuh lo maw? Kan cozah te nih an i zuam, lockdown an tuah, mi tampi hna nih cun zeitindah a thli tein ka chuah khawh la timi kan i zuam. A si lo. Naingan time ping khan Puku Do Aung San Suu Kyi nih a rak chim balmi kha kan theih cio ko lai. Hi virus hi kan zapi tein kan i bawmh a si si ahcun kan tei khawh ko lai ee, a ti. Dawtmi hna kan zapi tein kan i bawmh i kan cung i virus lawng zong si loin nifatin te kan nunnak ah a tlungmi piahtana le harnak kan timi hna hi kei cu kaa tel lo ti pungsan in ummi tleziar in um si loin thinlung ruahnak dihlak le nawlngeihnak in le pakhat le pakhat i bawmh duhnak thinlung in rian kan ṭuanṭi caan a si. Cuti kan ṭuanṭi ahcun teinak hi Bawipa nih a kan pe hnga lo maw timi kha a pahnihnak ah van chim le van langhter ka duhmi si. Pathian rianṭuantu tampi zong atu lio ah virus a si caah daithlan in kan um hlei awk a si lo. Kan hnulei ah ka sia rem lo ngaimi pakhat kan nu pakhat nih lungkarual cuahmah lio ah a ka timi cu Pastor kharpi lio ah khan nang cu na rak rual manh ti lo le na van chia hi tu cu rian he zungkai he sele na re thei ngai la a ka ti. Ka thinlung tein khua a ka ruahter ngaingai. Virus ummi zung kan khar ruangah hin pastor le Pathian rianṭuantu hi kan i dinh hlei awk a si hrimhrim lo. Nihin ah zung kan kai lo zongah pastor le Pathian rianṭuantu, pastor lawng si loin Pathian rianṭuantu paohpaoh nazi 24 chung hi kan pawng kan kam ah maw bawm awk bawmtu a herhmi hna sinah thlacamnak in maw asilo ahcun kan ti khawh tawk in kan i ready peng awk a si ko. Atu lio ah pastor tampi an thi. Pathian rianṭuantu tampi an thi. Kan nu pakhat ṭhiamṭhiam nih market ka kalnak ah a ka timi cu atu lio cu pastor lawng te an thi le i ralring tuah pastor pawl hi a ka ti. Ziah ka nu pastor an thi ti cu pastor cu minung pei an si ve cu an thi ko lai ta ka ti. A si lo eh pastor thih hi tuaktan ding um ko eh a ka ti. Keimah nih ka cohlan ning le amah nih a rak cohlan ning le a hmuh ning kha phundang ngaingai a rak si rua. Kei nih cun minung kan si caah pastor zong an thi ko lai, evangelist zong an thi ko lai i mipi zong kan thi ko lai. Nihin i Facebook le thawngpang ah pastor thi tam deuh a thannak cu pastor le Pathian rianṭuantu kha cu mi theih deuhmi an si caah an thihnak kha an langhter i a si. Nihin ah Kawlram ah a thimi minung thongli thongnga leng kan phan cang i cu chungah cazin an kauh khawh lomi a thimi zeizat dah an va si hnga? Mi hi chungah hin pastor cu 70, 60 le 70 karlak hrawng an i tel ve. A thimi minung an si caah an thi awk si ko. Chiatserhnak zong a si hlei lo. Amah belte tu cu minung kan si caah kan tonmi thil nih taksa le kam in kan tei khawh lo caah a tlungmi thil a si ko. Atu ka chim tikah hin pastor a thimi kha chiatserhnak si ka ti duhnak a si hrimhrim lo. Jeremiah 48 pahranak ah daithlan in Pathian rian a ṭuanmi cu chiat ko seh ti um. Thisen chuah dingah a vainam kha a kawng ah a chia ziarmi cu chiatnak a cungah tlung ko seh ti. Ka chim duhmi cu kan thinlung put kan sining hi nihin bantuk khua caan ah hin zeitindah kan put awk a si timi tu hi ka langhter duhmi a si deuh. Cucaah cun Pathian rianṭuantu pastor evangelist in nihin ah nazi kungi hmuh atin tampi zong kan um lai i pumpak innchungkhar khar ah nu bik pa bik zong kan um lai i kan innpa kan chakthlang caah le kan hawinu kan hawipa caah hin hi bantuk harnak lio caan ah hin dai zirziar in it loin zei hi dah ka thuah khawh tawk a si ve timi kan ruahnak ding ah khan sau deuh vak tein van chim ka duhmi si. A pathumnak ahcun Jonah bia vialte lakah hika zawn te hi aa dawh ngaingai tiah ka ruahmi a si. Mah cucu a ngan pakhat a hme 12nak zawn te kha a si. Zeitin kan hmuh ti si ahcun cun thlichia le tilet nih cun lawng ah cun a den hna i an lawng cu kuai dih hnik aa timh cang caah a ti. Cun annih cu a thawh hna i ka tlai u law ka hlonh u law rili cu a dai ko lai. Hi thlichia nih an cil hna hi keimah ruangah a si ti kha ka hngalh tiah a ti a ti. Thlichia le tilet nih a naan hna i Jonah cu a ki te aa hngilh ziar lio ah khan Lawngcawng pawl hngechet tiah an cawlcang i harnak chung luat an i timh lioah Jonah cu an va hmuh i bia an hal tikah hi thlichia le tilet nih an den hna cu keimah ruangah a si ko ee. Cucaah cun keimah hi rili chungah ka hlonh u law thlichia le tilet hi a dai ko lai a ti. Kan Bawipa min thangṭhat um ko seh. Keimah ka sual ti hi a hal ngaingai. Mifim pawl nih hmaklak duh ah keimah palh a si an ti tawn. Thinlung in ka palh bak ko ti i vuan khan le hmur laka in keimah palh a si ti chim hi ai dang. Hmaklak duhnak caah si loin kan ram le kan miphun le kan Khrihfabu a damnak ding caah keimah hi ka sual ko a ti khotu zumtu zeizat dah kan um kan um khawhnak hnga zong Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram seh. Kannih cu thil ṭha kan hmuh ahhin keimah nih ka tuah caah keimah nih ka ti caah keimah nih thla ka cam khawh caah keimah nih thawngṭha ka chim caah keimah nih praise and worship ka hruai caah ti hi kan thinlung ah a um tawn. Laimi lawng kan si lo vawleicung mi hi kan i khat dih ko hi lungput ah hin. Nainganzi lei kong he pehtlai zong in hin ram a buai le ṭihnung thil a chuah ahcun dai dipdep in kan um i ram ṭhalei deuh kan van panh ahcun MP thawh MP cu ah kan i thawh. Dawtmi hna online chung in thawngṭha a rak i hrawmmi nihin live in na zoh khawh lo zongah naa manh caan na rak ngeih caan ah hi bia hi na nunnak ah um ve hram seh ti ka duh. Jesuh Khrih nih cite an kan tahchunmi hi sullam a nei. Cite cu meh thawtnak dingah kan phul i meh a thawtter nain amah thangṭhat a co bal lo. Zumtu hna, thangṭhatnak cotu hi kan i cuh i chiatnak a tlun tikah keimah ruangah ti kan hrialmi nih hin kan ram le kan miphun, kan Khrihfabu, pumpak kan nunnak le innchungkhar khar hi a ṭhat lei, a ṭha lei le a damnak lei panhter loin a rawhnak tu a phakter zungzal. Cucaah cun Jonah bantukin keimah ruangah a si ti khawhnak thinlung put kan neih khawh hi a biapi tuk hringhran. Tunai ka rak relmi Mathai a ngan pariat a hme 23 in 27 chungah khan Jesuh Khrih le a zultu hna lawng in khual an tlawnnak kan hmuh. Lawng in khual an tlawn lioah thlichia a hrang i tilet a tho ciammam a ti. A Bible caah cun tawideuh naa ṭial caah a dihlak an um lo i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih le a zultu hna khual an tlawnnak i thlichia a hran i tilet a thawh ah hin a zultu pawl hi buai ngaingai dawh an si. Peter le bang hi a thin a tawi i kan kal lai lo ka ti kha nan duh lo i atu hi thlichia nih an kan den cang hi ti zong te selaw theih lo a si. Minung kan nunnak ah piahtana kan ton tikah kan chim tawnmi bia a si. Innchungkhar khar ah thil pakhat khat kan tuah hnik i a simpit lo tikah ka chim ning khan kan rak tuah lo caah a si. A si lo a si si ahcun cu kan piatana kan phisinnak ding ahcun he chet tiah kan buai kan bai kan a thlok kan a dap tawn. Zeidah kan philh tawn ti si ahcun Jesuh Khrih sawm kan philh tawn. Zeidah kan philh tawn ti si ahcun thlacam kan philh tawn. Zeidah kan philh tawn ti si ahcun Pathian auh kan philh tawn. Dawtmi hna, piahtana na ton tikah, piahtana kan ton tikah hin minung lei kam in kan tuah ding thil zong cu a um ve ko ve. Minung lei kam in kan i timhtuah ding thil tampi um ve. Sihmanhsehlaw minung lei kam i kan cawlcanghnak le minung lei kam in kan tuahmi thilri hna hi Pathian nih an hna tlakpi lo cun pokpalawng an rak cang zungzal. Ni ni coronavirus kong he pehtlai zong in hin ka chim tawn ṭheo ka rak nolh ṭhan lai. RTA hu kukhan ah ṭhawnter u tampi an chim. Asinain mirum miṭhawng US ram te hna, Europe ram te hna an eimi vitamin le tling cawhnuk le khuaihliti luannak ram bantuk a si. Kan hawipa pakhat nih US a va tlawng i an zikhe tatta ah hin cawhnuk din cawk lo um ti. Thingthei ei cawk lo um a ti. Cawhnuk te hna hi a din hmanh an ding huam lo ti. Cutluk tiang in cawhnuk le khuai le ti luannak ram bantuk a simi ei le din khuhkhan ah ṭha tuk in um khomi ram tu a dakaw minung tampi in thih hi aw. Minung tampi in thih hi. Ka chim duhmi cu vei capo bantuk zong khi va si pah ko seh law media nih hin an kan hrawh i arti te hna a men kaitertu zong hi Facebook media pawl te hna an si mu. A ningcang loin arti ei u ei u an ti tikah khan Facebook ah an then tuk ti khan arti men kai di cu mu. Laimi nih le Facebook bia le Pathian thlarau nih a ti timi bia kan zum tuk hawi le zum lo awk si ti cu ka ti nain thleidan pah thiam pah cu a hau. Malaysia kan um lio ah kan hnu kum coronavirus a then ka ti khan nan Bible ka bula a karlak ah sam aa tanmi nan hmuh la le maka kha tin nan cia la la hak ding u coronavirus a kham ti si hawi cu tuah cio ko la cu utang hrim cu tuah ko la. Mizo len rak thangmi so zahan zing ah pakhat nu kan inn ah hong la rimnam pa cawk nan duh maw ti a cu cheng e rimnam pa cawk nan duh maw ti amin a chia tuk cho rimnam pa ti cu zei de si rimnam pa cu ka ti le atu coronavirus atu virus i an hman mi cu ta ak ti ah kiar ko kiar ko kan inn chung zong lut duh hlah ka chim duh mi cu rimnam pa zong cu a va ṭha hnga maw ṭha lo maw tuaktan a hau. Le Facebook media le cun kan chimmi paoh kan zumh tikah mani hin kan nunnak an kan hrawhmi hi tampi hi a um tawn. Mah nih cun hmunhma a lak. Mah nih cun kan nunnak ah rian a ṭuan i bochan hnga ding tu hi kan i bochan tawn lo i auh hnga dingmi tu hi kan au tawn lo i minung lei kam hin ten lak kan i tim tawn. Dawtmi hna ka chim cang kanmah nak in ram ṭha hmanh nih hin aw minung lei kam in cun an i kilveng khawh ti lomi virus minung fimthiamnak lon in Pathian tuahmi thil tu lio i kan ton cuahmahmi thil zong hi a si. Cucaah cun Pathian tu hi au ṭhan ko usih law dawtmi hna Pathian lawnglawng nih himnak an kan pek khawh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih a zultu hna zong cu anmah an buainak le anmah nih an i zuamnak in thlichia le tilet nih a cil nanmi hna chung luatnak an hmu kho lo. A donghnak bik ah an theihmi cu Jesuh Khrih auh kha a si i cu tikah Jesuh Khrih an van auh i an ṭhangh tikah cun thlichia le tilet vialte kha a dai dih ee tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cucaah cun Jesuh Khrih au ṭhan tu usih, Pathian au ṭhan tu usih ti hi chim ka duhmi a si. Le Hosi a ngan 6 a hme pakhatnak te kha ka rak rel ta hmanh lai. Ra u law Bawipa sinah kir u sih. Zeicahtiah a kan thlehboh dih cang i atu cu a kan damter cang lai. A kan tuk cang i atu cu kan hma kha a kan mehpiak cang lai. Ra u law Bawipa sinah kir u sih. Zeicahtiah a kan thlehboh dih cang i atu cu a kan damter cang lai ee, a ti. Hosi a ngen, sorry, Joel a ngen pahnih a hme 12 ah atu zong hmanh ah hin nan lung tak tein i ngaichih u law rawl kha ul u law ṭap u law nan ṭaang i cum tuah u. Nan puan si loin nan lungtu kha thlek u, tiah Bawipa nih a ti. Bawipa nan Pathian sinah cun ra kir ṭhan tuah u. Amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi a si. Amah cu a thin a fual i a biakam kha a zulmi a si. Ka tlunter lai tiah a timi harnak kha let in ngaihthiam awk tu ah aa tim zungzalmi a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian tu au ṭhan ko hna u sih. Kan tuzing kan chimmi thawngṭha a thei ngaitu online chungin siseh, hika a rak ra khomi minung tlawmpal te kan caah Pathian nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Tampi ka lawm.